بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله الطاهرين وأصحابه المهديين. Веза хинна волча АллахӀа ше цаӀ ваь, Мухьаммад пайхамар бакъ ваь, вай устазаш къоабалваьчарех долда вай. ТӀаккха мара нийсача наькъа тӀа ма хилда вай. Тахан юха керда дарс да вай тасаввуфа. Юха керда доккха вай тасаввуф дарс да вай дешаш дар. Е фикъхӀ дарс дац, Ӏакъидат дарс дац, вай ювцар тасаввуф я, тасаввуф ихьсан макъам я, ихьсан макъам أن تعبد ربك كأنك تراه, аьнна пайхамара ше белгалъяь макъам я из, Даьла хьайна бӀаргагуш санна, цу Далла хьо мутӀахьа волча дарже кхача веза хьо, аьнна. Пайхамара из белгалбаь никъ ба из. Цу наькъа тӀара устазаш аьнна цӀи йоаккхаш болча Ӏаламнаха белгалдаь дола хӀамаш да вай дувцаш дараш, тахан вай дешаш дола жай Илисха-Юртара Хьажий жай да. وسئل الحاج كنت قدس الله سره, Илисха-Юртара Хьажийга хаьттар дар. Хоаттачар хаьттад цунга: عن قول العلماء, Ӏаламнаха дувцаш долча, Ӏаламнаха яздаьча хӀамах: لا يجوز لأحد أن يدعي بأنه ولي مرشد إذا لم يكن عالما بأحكام المذاهب الأربعة. Ай, ва Хьажи, Ӏаламнаха шоай жайнашкахь доал ма дой, Ӏаламнаха ма йоахий, цхьанне сага бокъо яц, со устаз ва аьнна, наха юкъе гучавала, диъ мазхӀабан ахькамаш йовзаш, Ӏомаяь из веце, аьнна, иштта хаттар даьд Хьажийга. فأجاب رضي الله عنه, Даьла раьза хилва Илисха-Юртара Хьажийна, жоп делар цо: بأن نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم أظهر الشريعة وبين الطريقة، وهو أصل المذاهب الأربعة. ЦӀена бакъдолаш вай пайхамар Мухьаммад, Даьлера салот-салам-моаршал хилда цунна, из ва ше шариӀат гучадаьккхар, тӀарикъат белгалдаьр. Къуръан чу ма аллара: يزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة, аьнна, цох Дала тазкият деш ва из, тӀарикъат гучадаьккхад яха маӀан да цун. ويعلمه الكتاب والحكمة, шариӀат хьийхад цо, шариӀат гучадаьккхад яха маӀан да цун. Дала Къуръан чу белгалдаьд из. وهو أصل المذاهب الأربعة. ДӀа йоах устаза, диъ мазхӀаб шийгара гучадаьнна ва из. Уж диъ мазхӀаб пайхамаргара доагӀаш да, пайхамара асхьабашкара хьадоагӀаш Ӏилма да из, цу асхьабаша хьахьийха да уж диъ мазхӀаб, цу асхьабаша хьабелгалдаь ахькамаш я уж, цул тӀехьа табиӀинаш царгара хьаӀомаяь, мужтахӀидинаша дӀаяздаь диъ мазхӀаба чу хьагулденнад уж. Кхы а дукха мазхӀабаш-м хиннад вайна, но уж дӀадаьннад, шоай хана чухь дӀадаьннад, Даьла кхел йолаш дӀадаьннад, диъ дисад. Тахананца хьадоагӀаш да уж диъ мазхӀаб. Пайхамара уммат укх 1400 шера цу диъ мазхӀаба чу хьадоагӀаш латташ да. ДӀа йоах Илисха-Юртара Хьажас: مع أنه صلى الله عليه وسلم كان أميا. Ше умми ва из, умми яхар фу яхар да аьлча, деша ховш а, язде ховш а, Ӏомадаь вац из. Да, эггара хьалха вахьи дахьаш Жабраил малайк дийна, اقرأ аьннача хана, لست بقارئ, со деша ховш вац ма аьннадий пайхамара. Деша, йоазув Ӏомадаь хинна вац из, из говзал йолаш хинна вац. Цхьаккха хӀама Ӏомадаь вац пайхамар, дийша вац, жай деша ховш вац. ХӀаьта а диъ мазхӀаб шийгара гучадаьнна ва из. ШариӀат, тӀарикъат шийгара гучадаьккхар ва из, йоах устаза. Из далил доаладу устаза, дешари яздари ха шарт дац, ала ва. ولا يتوقف بالكلية معرفة أحكام المذاهب الأربعة إلى معرفة الكتب المدونة بقراءتها. Диъ мазхӀабах цар ахькамаш белгалъеш, яздаь долаш дола жайнаш Ӏомаде хьашт долаш вац, уж деша-дешаш, Ӏомаде хьашт долаш вац. Уж Ӏомадерга тӀатайжа а дац диъ мазхӀабан ахькамаш йовзар, йоах устаза. Диъ мазхӀабан ахькамаш Ӏа жайнаш ца дийшача а йовза йиш я, йоах устаза. Мишта йовза йиш я уж? لأنها, уж диъ мазхӀабан ахькамаш, حكمة, хьикмат да из, йоах, Ӏилма да из. وإن الله تعالى يؤتي الحكمة من يشاء. ЦӀена бакъдолаш АллахӀа из хьикмат, из Ӏилма шийна лайнача бусалба сага луш да, йоах. فمن أراد الله به الخير, цхьан сага АллахӀа дика дер де лайча, يشرح صدره للعلوم كلها، ظاهرها وباطنها. Дала накха бел цу сага, деррига Ӏилмаш цун накха чу ховшаргдолаш. Из гучахь дола Ӏилмаш а, батӀин дола, къайлагӀа дола Ӏилмаш а, уж хьакхетадергдолаш, уж чу соцаргдолаш, Царагара цо пайда эца болаш Дала из низ лу цунна, йоах устазас. Цхьан сага шийна дика дар делийча. «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين», аьнна Дала Элчано ший сахьихь долча хьадиса чу. Дала, АллахӀа цхьаннена дика дар делийча, Дала дина кхетам лу цунна, аьнна. Хьикмат лу цунна, яха маӀан да из. Чу-чура чудоагӀаш да из. ТӀаккха из хьикмат Даьла Элчангара доагӀаш да. Даьла Элча из хьикмат хьехаш венав шоана, йоах вай товр хьадоаладаьча Къуръан аята чу, ЖумӀа сурата шоллагӀа дола аят да из, из доацача кхы аяташ доагӀа цига чу. Даьла Элчано из хьикмат ший асхьабашта деннад, ший уммата хьийхад цо из хьикмат. Из хьикмат цу асхьабашкара иштта ирс эцаш, тӀехьабоагӀача варисаша ирс эцаш хьадоагӀаш латташ да из. Даьла Элчано из, الله المعطي, е хьикмат хьалуш вар АллахӀ ва вайна, رازق, АллахӀ рузкъ хьалуш вар АллахӀ ва, хӀаьта из дӀадекъаш вар أنا القاسم, аьннад Даьла Элчано. Из хьикмат дӀадекъаш вар ше ва, аьннад. Ший уммата юкъе из хьикмат дӀа-хьа луш вар ше ва, аьннад. «فمن فاز بتلك الدرجة لا يحتاج إلى قراءة الكتب والنظر إلى السطور». Дала шийна хьикмат луча дарже дӀакхаьча волаш вола Даьла овлияаш хьашт долаш бац жайнаш деша, йоах устаза. ТӀаккха Дала Къуръан чу йоах: «اتقوا الله يعلمكم الله», шо Даьлах кхераш, шоай такъва хьалдузаш хила, Ӏилма Дала лургда шоана. ТӀаккха овлияех Дала ма аьннадий: «الذين آمنوا وكانوا يتقون», ба уж, Даьлах тешар хьалдиза ба уж, иман хьалдиза ба уж, ихьсан макъаме дӀакхача. «وكانوا يتقون», шоай такъва хьалдиза ба уж. ТӀаккха Дала Къуръан чу йоах: «Иштта болчарна Аз Ӏилма лу». ТӀаккха цу устазаш болаш бола нах бий, овлияаш, устазаш бий Дала байтаб. Царна Дала Ӏилма лу, из хьикмат Дала ше лу царна, жайнаш деша хьашт долаш бац уж, жайнаш Ӏомаде дезаш бац уж, хьужареш яха езаш, жамиӀаш, маӀхадаш яха езаш бац уж. Шайхаш болча, Ӏохувшаш, царгара нахьву, сарфу, Ӏулумул хьадис, тафсир, фикъхӀ, Ӏакъидат Ӏилмаш Ӏомаде дезаш бац уж. Дала из довзар хьалуш ба уж шоаш. Карамат да из Дала царна луш дола. ТӀаккха масал доаладу устаза: «ألا ترون أن الصائد يطلب آثار الصيد حتى إذا وجده ولقيه لا يحتاج إلى طلب آثاره». Чарахь хьунагӀа чархье вахача, ший лохаш дола аькхий лар йоаккх цо эггара хьалха. Цу аькха тӀакхачар духьа. Ча яле, сай бале, цунна лар йоаккх цо. Цу лар яккхе, яккхе, цу лара тӀа гӀолла цу аькха из тӀакхаьчача, из аькх цунна корадича, из цунна бӀаргадайча, цул тӀехьагӀа цу ларга кхы хьашт долаш хилац. Кхы езац цунна из хӀанз. Товр езар цунна из, хӀана аьлча аькх дацар, бӀаргагацар цунна. ХӀанз из лахар духьа лаьтта хьежар из лар лехаш. Лар корайича, цу лара тӀа гӀолла лар йоаккхаш водар из, сий тӀакхача, тӀакхаьчав из, корадаьд цунна. ХӀанз лар езаш яц. ХӀанз лаьтта хьежац из, хӀанз хьа аькхийга хьежа из. Цунна тара ва, йоах устаза: «فكذلك الذي يرى النبي صلى الله عليه وسلم يقظة». Иштта ва шоана, йоах, цу аькха тӀакхаьча, цу ларга хьашт доацаш волча чарахьа тара ва шоана, сомах Даьла Элча бӀаргагуча дарже дӀакхаьча вола Даьла овлияъ. Из карамат Дала шийна денна волаш вола Даьла овлияъ вий, цунна тара ва шоана, йоах. «ويتكلم معه مشافهة». Цунца сомах Даьла Элчанца йистхила йиш йолаш долча карамате дӀакхаьча вола, из карамат Дала шийна денна волаш вола овлияъ, цунна тара ва шоана, йоах. Цунна жайнаш дезац, йоах. Жайнаш лар я, йоах. Хьо аькха тӀакхаьчача хьона кхы лар езий? Езац. Из санна Даьла Элча сомах бӀаргагуча дарже дӀакхаьча волаш вола овлияъ, сомах цунца йистхила йиш йолаш дола карамат Дала шийна денна долаш вола, пайхамарашта муӀжизаташ лу, овлияшта караматаш лу. Из карамат шийна денна волаш вола овлияъ цу жайнага хьашт долаш вац. «لا يحتاج إلى الكتب المدونة في بيان الآثار التي يهتدي بها إلى ما ذهب إليه النبي صلى الله عليه وسلم». Даьла Элчан никъ белгалбеш, Даьла Элчан тӀабодаш бола никъ Ӏоязбаь дола мазхӀабан жайнаш Ӏомаде цунна дезац. Из Даьла Элчан тӀакхаьчав, Дала цунна карамат деннад, сомах Даьла Элча бӀаргаго йиш йолаш ва из, сомах Даьла Элчанца йистхила йиш йолаш ва из. Нийсдар, харцдар Даьла Элчангара хьаэца йиш йолаш вола Даьла овлияаш цу ларга кхы хьашт долаш бац, йоах цо. «فإنها موصلة إلى المطلوب». Уж жайнаш сенна дешаш да, йоах устаза. МуджтахӀидинаш Ӏояздаь, мазхӀабан даьша Ӏояздаь жайнаш сенна дешаш да? Даьла Элчан хьо тӀакхачар духьа. Даьла Элчан суннатаца хьо хургволаш. МазхӀабанца дӀаводаш вола саг Даьла Элчан суннатаца водаш ва из. Даьла Элчан тӀабодаш бола никъ ба из, Даьла Элчан лар я из. Хьо Даьла Элчан тӀакхоачаве, Даьла Элчан лар ма йий из, йоах. والواصل إلى المطلوب, хӀаьта Даьла элчанна тӀакхаьча волаш вола, Дала из дакъа шийна денна волаш вола, цу карамате Дала дӀакхоачаваь волаш вола валиюллахӀ, устаз, لا يحتاج إلى ما يوصل إليه, цунна из лар езаш яц, из дӀакхаьча ваьннав цига. Из Даьла элча бӀаргагуш дарже дӀакхаьча ваьннав. Даьла элчан лара латташ ва из, Даьла элчан лара из водаш веце, Даьла элча бӀаргагуш, сомах бӀаргаго йиш йолаш дола карамат Дала лургдацар цунна. Даьла элчан сомах йистхила йиш йолаш дола карамат Дала лургдацар цунна, Даьла элчан суннатах из вецаре, Даьла элчан лара из вецаре. Цунна из денна дале, из Даьла элчан лара волга белгало я из. نعم, амма бакъда, йоах устаза, إن التبحر في المذاهب, диъ мазхӀаб кӀоарга Ӏомадар شرط, шарт да из, бехкам ба из, бехкам ба из, условие я из, لأستاذ الشريعة, шариӀат хьехача устаза, фатваш телача устаза, иджтихӀад деш волча устаза, фикъхӀан устаза, факъихӀ оал вай цох, фикъхӀ Ӏилма Ӏомадеш волча, муфти хила воаллаш волча, муджтахӀид хила воаллаш волча, къаьда хила воаллаш волча Ӏалам саг вий, цунна шарт да диъ мазхӀабан ахькамаш Ӏомае, цунна да из шарт. لا لأستاذ الطريقة, хӀаьта тасаввуф Ӏилман, тӀарикъат Ӏилман устаз вий, шайх, цунна шарт дац из. ХӀана аьлча тасаввуф Ӏилма ихьсан макъама тӀа доагӀаш да, хӀаьта ахькамаш ювцаш долаш дола Ӏилма, фикъхӀ Ӏилма ислама тӀара доагӀаш да. Вот цун наькъа тӀа латташ хила воаллаш волча Ӏалам саг вий, цунна уж Ӏомаде деза. ХӀаьта тасаввуф устазий уж Ӏомаде дезац, йоах цо. فإن القيام عند الله تعالى, Далла гарга кхачар, Далла гаргара макъаме дӀаоттар. Далла гарга ваха. والتوسل بينه وبين عباده باسم الأستاذ. Устаз цӀи тӀа а йолаш, Даьла наькъа тӀа Даьла лаьш дӀаоттабеш, Даьла наькъа тӀа Даьла лаьш дӀабугаш, иблисас Даьла наькъа тӀара боахаргбоацаш уж лорабеш, иблисас Даьла наькъа тӀара баьхараш Даьла наькъа тӀа боахаш, масала, вай кераста долча хана Илисха-Юртара Хьажас хьа а вена, бусалба дин чудоаладаьдий вай, иблиса наькъа тӀара даьха, Даьла элчан наькъа тӀа, Даьла наькъа тӀа дӀаоттадаьдий вай цо? Вот из болх хьабер бий, йоах устаза. Устаза болх ба из. أمر عظيم, боккха болх ба из, йоах устаза. لا يصل إليه العبد بقراءة العلوم. Ӏилмаш дийшадар аьнна устаз хургвац шоана, йоах. والتبحر في المذاهب, мазхӀабаш кӀоарга цо Ӏомадаьдар аьнна устаз хургвац шоана цо, йоах. Устаз хила, إن لم يكن عارفا بالله تعالى, Даьла вовзача, Ӏариф, маӀрифатуллахӀ, Даьла вовзача дарже кхача веза из, йоах. وواصلا إليه, Далла гарга кхача веза из, йоах. То есть, أن تعبد الله كأنك تراه, Даьла гуш санна Далла Ӏибадат деча. وناظرا بعين البصيرة, дег бӀаргашца, дег бӀаргашца Даьла гуш волча дарже кхача веза из, йоах. Дег бӀаргашца, керта бӀаргашца Даьла гуш йиш яц. Дег бӀаргашца Даьла гуш дарже кхача йиш я дунен чу. Къематдийнахьа керта бӀаргашца Даьла гуш волча дарже кхоачаргва бусалба саг ялсмале чу. ومحبا لله تعالى, мел долча Ӏалама юкъе мел долча хӀамал, ший сил а, ший дегӀал а, шийна дукха безачарел чӀоагӀа Даьла везача дарже кхача веза из. ولرسوله, мел долча Ӏаламал дукха Даьла элча везаш волча дарже кхача веза из. صلى الله عليه وسلم. Вот. Иштта дӀакхаьча волаш вола саг вий, иштта дӀакхаьча вола саг. Из ва, йоах цо, устаз хила йиш йола. Мишта кхоача саг цу дарже, хӀанз Ӏадийцача даржашка аьлча, باتباع سنته, Даьла элчан лара латтарца кхоач шоана, йоах. Даьла элчан лара латтарца мара дӀакхачац шоана. Хьал тахан вайна устазаш яхар суннатаца доацаш санна хетий вайна? Хет вайна, цудухьа вай цхьаннахьа дӀакхачац. Из хеташ бола дийша нах цхьаннахьа дӀакхачац. ХӀана кхачац? ХӀана аьлча сунната шоаш боацандаь. Овлияаш ба сунната. Цудухьа кхаьчаб уж. Даьла керта бӀаргашца бӀаргагуш санна-м кхача йиш ма йий, дег бӀаргашца Даьла бӀаргагуш санна дарже кхаьчаб уж. Керта бӀаргашца сомах Даьла элча гуш дарже кхаьчаб уж. Дала из караматаш деннад царна. ХӀана кхаьчаб? Уж боландаь суннатах. А вай хӀана кхачац цига? Вай доацандаь суннатах. Даьла элчан лара дац, вай ях, вай да. Но вай яхар пайдана дац. МоллагӀчо моллагӀа оал, мотт тӀехка йоацаш кӀаьда ба цо, фуннагӀа хьаоал. Амма бакъда гӀулакхаш хьахьокх мала-мала. Устазаш дӀакхаьчаб, уж боландаь кхаьчаб. Вай дӀакхачац цхьаннахьа, вай доацандаь. Цудухьа устаз, йоах, цу дарже кхоачаргвац Даьла элчан суннатах воацар. Вот Даьла элчан суннатах устазаш ба, царна тӀехьа вай дазий, тӀаккха вай цхьа бахьан суннатах хул вай. Цар яхар вай дой, вай хул суннатах, уж боландаь. بحيث لا يجيد عنها قيد شبر. Кхыметтел цхьа геттара пайхамара суннатах вала йиш яц, йоах цар. Вот устазаш бий, цхьа геттара Даьла элчан суннатах баьнна бац уж. Мискъазат масал Даьла элчан ларатара баьнна бац уж. Баьнна баларе уж цу дарже кхаьча хургбацар. Вай санна ху нах биса хургбар уж. Вай санна Устазаш, хӀанз цар цӀераш хов вайна, хаций, уж устазаш болга хов вайна. Ай, эзараш, эзараш, эзараш бусалба нах ма хиннабий цу заман чухь. Вайна бийца ца ховш дӀабаьнна. Вайна хинна бийца ца ховш байна дӀа ма баьннабий уж. Цар цӀераш хьан йисай? Йисай Дала уж йитандаь, царах устазаш баьннадаь. فمن كان كذلك, иштта хиннар вий, йоах устаза, геттара пайхамара ларатарца, суннатарца волаш дӀавахар, فهو الأستاذ الكامل, цох хул шоана камил вола устаз. المقتدر على تربية مريديه, ший муридаш кхебе, царна тазкият де, ихьсан макъаме уж дӀакхоачабе, Даьла кертаца бӀаргагуш санна долча дарже ший муридаш дӀакхоачабе, шийна гонахьа лелаш бола муридаш дӀакхоачабе, цунна низ кхоач шоана, йоах. وإن كثروا, уж дукха бале а, уж, ويكون معهم عند قبض أرواحهم, цар синош, цар са эцача хана, царна гарга хила, цу морг устазе низ кхоач шоана, йоах. ويمنع الشيطان عن إغوائهم, уж тувлабара, уж декъаза бахара, уж лорабе, ший къоабалваь, ший хоттабенна муридаш. Уж лорабе, цу устазе низ кхоач шоана, йоах. Цудухьа устазах хоадача хӀамах чӀоагӀа лоравала веза саг. Яъни устазах хаьда-хаьда, со устазе мурид ва яхаш лела, дукхагӀбараш лелаб, йоах. Хаьда-хаьда, ше хаьда вий ца ховш. Цудухьа устазах хоадавеш дола хӀамаш дий, царах чӀоагӀа лоравала веза саг. ويجيب عنهم لسؤال الملكين في قبورهم. Каш чухь царга барт хоаттам эцача хана малейкаша царна жоп дала цу морг устазе низ кхоач шоана, йоах. ويشفع لهم عند الصراط, сират тӀа уж тӀехьабоалача хана, цу сират тӀара чу а лийга, жожагӀате уж гӀоргбоацаш, царна шафаӀат де, Даьлагара уж беха, цу морг устазе низ кхоач шоана, Дала деннад шоана царна из пурам, йоах. والميزان, цар мизан тараза озача хана, аьрда оагӀора долаш дола цар саййиаташ, во хӀамаш дукхагӀа хинна, уж декъаза баьха, уж жожагӀате гӀоргбоацаш, цига Даьлагара шафаӀат де, Даьлагара уж беха, цу морг устаза Дала пурам деннад шоана, йоах. وينجيهم من أهوال يوم القيامة, къематден кхерамех, къематден балех уж кӀалхар, ший муридаш кӀалхарбаха цу морг устаза Дала пурам деннад шоана, йоах устаза. Иштта белгалду устаза, из Ӏаламнаьха къамаьл, диъ мазхӀаб ца девзаш вола саг, Ӏом ца даь саг устаз хила йиш яц яхар. Диъ мазхӀаб ца довза саг шариӀата устаз хила йиш яц, йоах вай устаза. Амма бакъда тӀарикъата устаз хила йиш я нагахьа санна из Даьла вовзача дарже дӀа а кхаьча, Ӏариф, назир, васил, мухьиб из вале. Лакхача макъаме из дӀакхаьча вале. والحمد لله رب العالمين.